Makin semangat, seringkan pulang hati yang gembira. Jadi sekali lagi lagu enda hati yang gembira. Hati yang tenang, hati semangat, berikan Tuhan hati yang gembira, Tuhan senang. Seperti air madu dari Mari, senina Mamre sekalian Tuhan, Toto, kita. Tuhan Dibata Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kal kami man baNdu, Tuhan. Tergejap i bas kami keleng ateNdu nemani kegeluhen kami, maka kami pe kerina anak-anakNdu lit i bas mejuah-juah. I bas berngi enda pe, Tuhan, kami anak-anakNdu Mamre, ate kami, Tuhan, ngelakoken PA Mamre kami. Tuhan, kami kuasai kami alu kuasa KesahNdu si Badia, maka pe banci PA Mamre kami enda kerina erdalan alu mehuli. Terlebih-lebih pe, Tuhan, serayanNdu si nuriken kerna kataNdu, Tuhan. UrapiNdu ia tutup bungkusNdu alu kuasa KesahNdu si Badia, gelahna si belaskenna kari pe kerina rehna i bas kemari. Enda me toto ras sembah kami, reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Mari tole sipuji Tuhan. Radu ras kita i bas KLP-ta Ku Masuk Ruang Maha Kudus. Dung kari kita rende maka ngoge Pustaka Si Badia. Masuk Ruang Maha Kudus, masuk hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa. Sekali masuk Ruang Maha Kudus. Masuk Ruang Maha Kudus dengan darah Anak Domba. Masuk hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa. Tuhan, Silihi sekali nari lagu enda alu lebih sungguh-sungguh lagi masuk Gerbang Maha Kudus. Masuk Ruang Maha Kudus dengan Anak Domba. Masuk dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa. Rumahnya Genduari, ngoge Pustaka Si Badia. Bas 1 Jakup 19. 19 ayat seh asa 21. 21. Mari sibuka Alkitabta, sibuat bas Jakup 1 ayat 19 seh 21. Nina bagenda, "O senina-seninangku, ingetlah, kerina arus metinggel, tapi ola minter ngerana, dingen ola sukah merawa. Rawa manusia labo ngasup erbahan si mehuli, si ngena ate Dibata. E maka pedauhlah i bas kam nari kebiasaan-kebiasaan si melket ras lagu langkah si jahat. Alokenlah alu meteruk ukur kata si isuanken Dibata i bas pusuhndu, sabap kata e nelamatken kam." Bujur. Ya, bujur, ninta man senina Mamre, si enggo ngoge. Genduari, nuriken kesaksin ntah pe kerna Pustaka Si Badia si berngi enda. E makana man kam kami kerna bahanta berngi enda. Halo, Bunda Mamre. Halo. Halo. Iya. Halo. Bas berngi sendah, banci ka kita seras, walaupun dan kami semangatta guna ngelakoken PA Mamre berngi sendah. Masuk kita ku PA Mamreta. Oke, engkap kita ku 1, ayat seh 21. Tema, metinggel la meter ngerana. Tujuan, sada, ngasup metinggel la meter ngerana. Sipeduaken, ngasup ngelitken waktu erkomunikasi guna ndidik anak gelah terarah i bas kemajuan informasi teknologi. I bas berngi si sendah, ya, ngajuk kita gua ngatakenca metinggel la meter ngerana. I jenda turing kami sitik lebe. Kata metinggel, metinggel enda kita ngasup lebeken megiken. Misalna lit sada perbeben i tengah-tengah jabunta, ntah pe tengah-tengah keluargata, ntah tengah-tengah kelingkungenta. I bas si enda gua kita ngataken ngasup metinggel. I jenda melala memang gundari kita enda, adi kataken metinggel bagi si kurang. Buen denga kita usur ngerana. Jadi, adi lit bas permasalahan enda, mbue kal kita enda si megi-megi kurang, si ngerana ngenca melala. Contohna, lit sada perbeben. Langa maun-maun kita dung ngataken perbeben si turiken kita ku temanta nuri-nuri, enggo leben ijawabna. Jadi, i bas si serda enda, gelah ula mengurangi relasita antara kita bas keluargata, bas ntah lingkungenta, relasita man Dibata. I jenda akap kami perlu lebe kita lebih-lebih metinggel lebe. Jadi metinggel betul-betul si begiken. Ntah pe ku anakta i tengah jabuta. Mungkin lit sada permasalahan anak i tengah jabuta. Si begiken lebe anak e ngerana asa dung iturikenna, maka sieteh kari je, kai kin tuhu-tuhu perbebenna. Baru si bereken kata si mehuli, ntah pe ajar si mehuli nandangi anak-anakta enda. Jadi, la turah atena segat, kadang maun-maun kita, langa bo dung anak e iturikenna. Kai bas tengah-tengah jabuna, tengah-tengah kegeluhenna. Langa dung ia ngerana. Tapi enggo leben, la kin banci bage, bage dih cakap, bage dah cakap. Jadi, la kita banci bage, adi bage si bahan, jadi kita la jadi bapa membaba kemalemen ate i tengah-tengah jabuta bage. Jadi, gundari adi kita jadi bapa i tengah-tengah jabuta, harus kita lebih-lebih metinggel lebe, metinggel lebe. Jadi, bas metinggel lebe harus kita metenget. Jadi bas metenget e baru kita ngerana bage. Jadi adi mis kita lebe ngerana asa si begiken, banci merusak relasita antara sesama kita bas tengah jabuta sendiri. Bage pe adi pe lit kejadian tengah bas lingkungenta, banci ngerusak kita tengah lingkungenta bagenda. Jadi, i bas si serda enda, apalagi si nomor 2, ngasup ngelitken waktu erkomunikasi guna ndidik anak gelah terarah i bas kemajuan informasi teknologi enda. I bas si serda enda pe akap kami, adi Mamre Batu Aji enda labo, akap kami si darat kami kin. Bendenga kita usur ngerana bas handphoneta asangken ngerana ras anakta bage. Si bas daerah tah si dah lang adi Mamre Batu Aji enda labo kuakap adi kuidah bage meterem kang kuidah kita enda. Jadi si terkhususna kita labo bage. Jadi ertina bage enda, man senina-senina, makana kita enda harus lit me waktuta erkomunikasi ras anak-anakta, gelahna anak e banci jadi teman ku pudi wari. Adi komunikasita ras anak-anak enda bagi si kurang, enda maun-maun adi enggo kenca ia galang, enggo kap nusur beluhen asang kita, jadi mesera si ngajarken ibaratna buluh, adi nguda nari si bengkeken ku ja ta bage, bere, adi enggo metua si paksaken, enda biasana banci ia agak patah bage. Jadi bagenda me akap kami si perlu bas, ia, gua kita ngelitken komunikasi nandangi anak-anak. Janah pe anak-anak enda harus pengetahuan tentang teknologi enda, melala kang enda tentang teknologi enda ndai merusak masa depan anak kita. Soalna sidah bagi si gundari, apalagi ban onsite pe labo banci, nca tambah ka ersekolah pe, ya, Zoom, ntah live streaming, jadi silitken me komunikasina. Jadi kurang kita komunikasi, kurang kita kontrol. Jadi siagap anakta erlajar, kepe enggo ndauh kal bas perkiranta nari. Tapi adi silitken usur komunikasita ras anak-anakta, ya, enda banci babai kinihulin man anak-anakta ras ke masa depanna. Jadi, adi terulang kita ku masa anak-anakta kitik na, waktu kita anak-anak si nai, adi waktu nduhai da kam lit denga orang tua, ntah pe bapa ningku, adi ingat kami lebe sekali, sope lenga kami tunduhai, nuri-nuri ia, banna turi-turin. Adi kuakap kita gundari e, bicara lit pe kuakap me banci nge ita itung jari-jari ban turi-turin man anak-anakta. Tah kita pe ban turi-turin lanai bo beluh bage akap kami. Jadi, enda ngenca banci kami, ras-raslah kita ngasup ngelitken waktu erkomunikasi ras anak-anakta, bagi lit pe tersurat bas Pustaka Si Badia, ula pernah kita ercakap si la mehuli man anak-anakta, gelah banci anak-anakta enda pe la turah merawa nandangi kita, banci ras-ras kita ke depan enda pe erlajar, siajar-ajaren ka nandangi bas tengah jabuta, banci anak-anakta enda pe jadi contoh i bas tengah masyarakat, kita pe terakap jadi Mamre i tengah jabuta, bage pe ras lingkungenta. Enda me lebe banci ipeseh kami bas tuan rumah sektor Epesus nari, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Ya, bujur ninta man senina Mamrenta si enggo nuriken kesaksinna, janah pe nuriken kata Tuhan. Jadi, di tengah kita si nambahi. Ya, jadi senina Mamre si kelengi Tuhan, sope lenga kari man banta kerina apai ateta si nuriken kesaksinta ntah pe, ya, kerna Pustaka Si Badia. Sipuji lebe Tuhan, jangan lelah bekerja di ladang Tuhan. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Tiada lelah bekerja bersamamu, Tuhan, yang selalu mencukupkan ada segalanya. Ratakan tanah yang bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ratakan tanah bergelombang, timbunlah tanah yang berlubang, menjadi siap dibangun di atas dasar iman. Ya, man banta senina Mamre si kelengi Tuhan, apai pe la kita erndobah, banci kita nuriken kerna kesaksinta i bas berngi enda. Dipersilaken kami man banta. Salom Mamre, ma begindu nge sora kami e? Salom, begi, begi. Begi. Oke, oke, bujur, bujur. Ya, apai denga kita, apai pe labo erndobah. Ya, nurikenlah pengalaman-pengalamanta lah. Metinggal la meter ngerana. Ya, salom. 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 Iya, suaraku. Ya, aku pe kutambahi sitik kerna bahanta bas wari sendah. Metinggel la minter ngerana. Gelah ngasup metinggel la minter ngerana, ngasup ngelitken waktu erkomunikasi guna mendidik anak gelah terarah i bas kemajuan informasi teknologi. Jadi, metinggel enda ras la minter ngerana enda, pada umumna kita selaku kalak Karo, apalagi ka perbapan, enda agak susah. Sebab budayata pe kita kalak Karo kerina rata-rata put ngerana bage ia. Jadi adi jelma si put ngerana, ya, isuruh ula ngerana, janah isuruh megi-megi, enda agak susah. Nah, jadi uga kebiasaan enda kita iperhadapken ras anak-anak. Tentu, ya, labo kerina kuakap Mamre banci ngasup ngelakoken si enda bage ia. Jadi bas wari sendah enda kita selaku Mamre iajak uga maka banci kita metinggel. Artina metinggel enda sering enda ras bagi kalak konseling. Adi kalak konseling enda kam pada umumna tempat curhat bage ia. Mamre kuakap jarang nge banci jadi tempat curhat bage ia pada umumna. Tapi mungkin dengan kemajuan atau pe dengan yang enggo ka kita merantau mungkin banci enda berubah bage ia. Tapi pada dasarna adi mungkin si tading i kuta, Mamre enda susah nge jadi tempat curhat. Nah, leben kin tena ia suruh ngerana daripada mendengar. Jadi jenda kita selaku Mamre iajak uga kita banci tempat konseling lah dengan lebih tepatna ya, tempat konseling bagi anak-anak atau pe keluargata. Jadi di tempat konseling enda, i jenda kita labo menggurui bage ia. Adi sempat kita menggurui ketika ada orang berbicara, lanai bo kari cocok kapna kita temanna ngerana. Nah, megati kita lit temanta umpamana ula lebe siban anak-anak ya. Temanta sendiri sesama kita Mamre, ketika ia ngerana, langsung kita memberikan solusi dengan segala macam, enggo seri ras istilahna menggurui. Lenga pe turikenna kerina enggo leben sieteh solusina bage ia. Kadang hal si bage enda tidak dibutuhkan. Ketika orang butuh mendengar, ya jadilah kita pendengar. La kerina kalak ngasup jadi pendengar. Jadi gundari Mamre diajari kita gelah banci kita ngasup jadi pendengar. Memang ketika kita mendengar, banci saja labo lit solusi je. Tapi ketika orang berbicara, banci kita sibegiken kerina, enggo tempa lit setengah masalah e bene. Tapi labo setuhuna lit solusi si bere, tapi kita mendengar saja, orang lain sudah merasa masalahnya hilang bage ia. Bage pe man anak-anak, ya, sibiasakenlah banci kita tempat curhat anak-anakta. Biasana enda da kam anak si SMP ku teroh, banci denga nge enda. Tapi si enggo SMA ia, je ka pen kadang adi la kita tepat banci kisah dia pe ngerana ras kita bage ia. Mbue kang enda artina anak-anak si enggo SMA ku datas, lanai bo karna cocok kita sebagai temanna curhat. Nah, enda me kuakap perlu kita erlajar uga gelah anak-anakta si tingkat SMA pe ku datas, banci denga meriah akapna kita sebagai tempatna curhat. Adi nterem nge idah kami Mamre-Mamre bas Batu Aji enda, walau pe anakna enggo SMA ku atas, meriah denga akapna erbual ras bapana bage ia. Lit ka nge piga-piga kita, si enggo anakna jenjang SMA ku datas, lanai akapna meriah erbual ras bapana. Enda jadi koreksi lah man banta kerina, uga nge carana kita maka banci sebagai tempat curhat man anak-anakta. Kami, bagi kami, anak kami dua, adi Jordan meriah denga akapna ras bapana bage. Adi enggo Sea enggo ka ia tamat SMA, enggo bagi ajak pe enggo bagi si kisah dia, enggo duniana enggo akapna berbeda bage ia. Tapi di waktu SMA mbarenda, lit denga ia cerita, la hanya tentang sekolah, tentang ate nangenna pe, nggit kang ia kadang ceritakenca bage ia. Uga nge enda carana kita mamre-mamre kerina bas Batu Aji enda gelah banci ka anak-anakta pe banci ia terbuka, lah hanya tentang sekolahna, ya bagi anak si dilaki tentang ise tenangenna, banci ka ia min ercerita man banta mamre, enda da kam sangat si positif nge enda. Nah, jadi kita pe mamre ketika anak-anakta cerita, ya ula kita langsung menggurui. Ula ka enggo tempa sieteh kerina, langsung sibahan solusina. Anak-anak kadang labo ia butuh e, sibegiken saja pe kadang enggo meriah kapna. Jadi adi sempat bage sibahan, otomatis kai pe si atena ceritakenna lanai ia sungkan ceritakenca man banta bage. Jadi enda akap kami kita mamre-mamre, ya, gelah banci kita jadi mitra anak-anakta bage ia. Erkiteken kita enggo menda bas perantauan kerina tentu pasti berbeda carata bagi orang tuata nai i kuta. Di orang tuata nai i kuta, lah mane kiam ku kede, lanai banci kita sempat ngerana pe bage ia. Biar kan kita ngerana pe man orang tuata nai. Ya, adi gundari kam enggo berbeda lingkunganna, zamanna pe enggo berbeda, tentuna enda banci kita, ya, akap kami, kitalah belajar, gua gelah anakta banci nggit komunikasi ras kita, ula sipaksa anakta ngikuti kita, tapi adi komunikasi e, ya siikutilah arus anak enda, artina tentuna dengan tanda kutip si positif bage kin ia, banci kita siarahkan. Adi enggo meriah kap anak ngerana ras kita cerita, otomatis pasti ke hal si positif mengkari e jadina. Tah lit anak-anakta si mungkin SD denga, kap kami bagi si perlebe ndai cerita nina, enda pe perlu ka nge sipelajari kita sebagai perbapan. Oke, iya. Mbue nge turi-turin kalak Karo si nai perlu nge sipelajari. Jadi ceritaken ka man anak-anak e bagi. Adi kami nai kalak enda duana, turi-turin si nai lingan piga-piga iteh kami, setiap sope medem, ceritaken kami nge nusur bage ia. Piah si nguda langa, adi langa berenda, sanga medem e, adi langa cerita, la banci medem. Enda kam salah sada positif si banci mendekatkan kita ras anak-anak. Mbue banci nge enda cukur buku cerita, mungkin si bahasa Indonesia ya. Si bahasa Karo banci kang lit kai enda bahasa internet ah, searching ya, banci kang enda sibere man anak-anakta supaya medem e, gelah kita lebih dekat man anak-anak. Nah, tentuna mbue nge enda cara-cara, tapi kai si lakoken kami enda merupakan salah sada contoh di luar contoh-contoh si lain. Enda me si mungkin banci ituriken kami, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Ya, bujur, ninta man Mamrenta, gua ndai enggo ersaksi, gua kita jadi pendengar yang setia, ras pe ngelakokenca i bas kegeluhenta. Janah gua kita selaku Mamre ras anak-anakta lebih dekat lagi, gua kita mendidik lebih. Artina, anak-anakta enda pe tetap anak-anak si erkemalangen man Tuhan. Jadi, apai denga kita senina Mamre, si ateta nuriken kesaksinta, waktunta pe lit denga, ipersilaken kami. Siapa? Yang angkat tangan. Oke, sih. Ya, senina Mamre si kelengi Tuhan. Apai denga kita, jamta jam 10 denga. Jadi, lit denga waktunta, ya. Tina saksilah kita, maka pe banci kita saling menguatken i bas PA Mamre enda. Ya, senina Mamre si kelengi Tuhan. Enggo keri. Entah, Selasa sekali nari ka bage. Oh ya, siserahken. Oh ya, de lanai lit man kam pertua kami Bapak Samuel, enggo kam siap? Enggo. Oh. Oke. Enggo, Diaken. Jadi, genduari masuk kita ku firman. Mari sipuji Tuhan. Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Enda i bas KLP nomor 36. Nomor berapa itu? Nomor 36. Bukan ini. Pelita bagi kakiku. Itu aja deh. Itu aja. Pelita bagi kakiku, terang bagi Hah? Kenapa ini? Ya, kurasa kita nggak dapat cari. Iya. Oh, ya, satu. Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku, siendeken sada, dua, telu. Ya. Pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Firman-Mu. Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Di waktu ku bimbang dan hilang jalan, tetaplah Kau di sisiku. Aku bersamaku selamanya. Oh, firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Senina Mamre si kelengi Tuhan, mari ras kita ertoto. Ermengkah dingen meriah kel ukur kami, o Bapa, I ja i bas berngi enda pe banci ka kami ngorati kataNdu, i bas PA Mamre kami i bas Batu Aji enda, Bapa. Aminna gia enda ilakoken secara Zoom meeting, tapi ate kami pe Kam tetap hadir i tengah-tengah perjumpaan kami enda, Bapa. Upanda piga-piga pe MamreNdu, nehken kesaksian penggejapenna pe tetap Tuhan si masu-masu. I bas paksa enda pe Bapa, Kam tetap si masu-masu kerina kami, Bapa. Seh maka Bapa, i bas PA Mamre kami enda pe pasti tambah-tambah pengaken kami kerna Kam. I bas paksa enda pe kemahenNdu si la serta enda pe atena arus mekah kerna kataNdu. La lit gagah ras pemeteh i bas ia, Bapa. Tapi tek kami, Kam si mengurapi, si ngajarisa ia. Seh maka Bapa, kai si isurakenndu i bas topik PA Mamre i bas berngi enda pe banci tersehi. Enda kerina guna kemulian Tuhan, labo man kami Mamre. E maka Bapa, mekuah dage atendu, pasu-pasundu kami kerina, jaga kawalindu kami, terkhusus pe kemahenNdu, Kam si mengurapisa ia. Bage pe lit kuasa-kuasa kegelapan, kuasa si iblis, si atena la senang kerna pemberitaan Tuhan enda itolak, ipatahken kami bas gelar Yesus. Bage pe kerna sinyal, bage pe kerna kerina fasilitas si ipake kami Bapa i bas berngi enda, Kam si campur tangan, Kam si mengurapisa. Seh maka Bapa, PA Mamre kami i bas berngi enda, pemananna, pertengahenna, seh kari pendungina erdalan alu mehuli. Bujur ning kami Bapa, ngerana dage Kam sebab enggo sikap kami megikenca. I bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Shalom man banta kerina. Shalom. Senina Mamre si kelengi Tuhan, berngi enda pe enggo ka seh tema man banta emkap, adi tema umumna nina, pentingna komunikasi antara bapa ras anak i bas keluarga, ya. Adi subtemana nina, metinggel la minter ngerana, ya. Jadi, akap kami pe, ibacaken kami lebe nats Alkitab si seh man banta, i bas Jakup 1 ayat 19 seh 21. Iakap kami waktuta pe melala denga, jadi la akap kami salahna si telu ayat enda sitinggalken mulihi, bacaken kami man banta kerina. Alu judul Megi dingen Ndalankenca. O senina-seninangku, ingetlah kerina, iulihi kami, o senina-seninangku, ingetlah, kerina arus metinggel, tapi ola minter ngerana, dingen ola sukah merawa. Rawa manusia labo ngasup erbahan si mehuli, si ngena ate Dibata. E maka pedauhlah i bas kam nari kebiasaan-kebiasaan si melket ras lagu langkah si jahat. Alokenlah alu meteruk ukur kata si isuanken Dibata i bas pusuhndu, sebab kata e ngasup nelamatken kam. Amin. Shalom man banta sekali nari. Senina Mamre si kelengi Tuhan, tema enda enggo seh man banta, ya, memang kita selaku Mamre, kita enda harus tetap metinggel, ya. Jadi arus buen ade, arus buen ninggel-ninggel daripada ngeranai, ngerana, ya. Jadi ade nina tua-tua si adi sik-sik lebe maka tindes nina. Jadi enda pe lit hubungan ras hikmat bage. Jadi iakap kami pe kerna tema enda, emkap Jakup, nats Alkitab si seh man banta, emkap Jakup 1 ayat 19 seh 21, kitab enda nuduhken enda kerna tingkah laku orang Kristen, ya. Jadi tingkah laku kalak Kristen i belang-belang dunia enda, i bas masa Jakup, enda itekanken kal bahwa metinggel la minter ngerana, ya. Jadi kita selaku Mamre memang, Mamre erdiate erpemere, ya, termasuk pe erprestasi. Jadi, senina Mamre si kelengi Tuhan, tema enda enggo ka seh man banta bage. Jadi memang pada umumnya memang, karena adatta memang adat runggu, ya. Jadi dari nai-nai memang sebelum pe lit kekristenan ku Tanah Karo, Adat istiadatta memang enda iajari kita ngerana, erkite-kiteken enda lit runggu bage. Jadi, i bas muat sada keputusen, i bas kai pe ia, enda ilakoken runggu bage. Jadi, maka pada umumna, tema enda labo memang aktual kal, ntah pe labo fix kal bas kita kalak Karo, erkite-kiteken memang kita kalak Karo enda pengerana-ngerana bage. Jadi, sifatna runggu bage. Beda ras temanta mungkin suku yang lain, ia dekam berbicara satu arah bage. Dia punya pimpinan, ntah pe punya ketua suku bage. Tapi adi kalak Karo, ya, adi lit nai ras kita jabatan e nomor dua situhuna. Jadi, ntah bupati mungkin beberena bage. Jadi langsung medahina ku kantor bupati, "Gua nak, enggo man kai," bage. Jadi ngatakenca bahwa memang tidak ada, apa, tidak ada batasan, ya. Jadi, adi kita kalak Karo memang sifatna runggu bage. Baik i bas kerja-kerja, baik i bas gereja, i bas kai pe sifatna runggu. Jadi adi runggu enda dekam mulai dari suara terkecil enda tetap ibegiken kerina bage. Jadi baik adi bas dahin-dahin, ntah pe kerja-kerja, kalimbubu, anak beru, ya, sukut enda kerina ibegiken bage, ya. Dalam artian bahwa mempunyai keputusan yang mutlak bage, ya. Jadi maka, nina i jenda, metinggal la minter ngerana nina memang, adi bas kita kalak Karo enda memang, kita memang pengerana-ngerana bage. Tapi iakap kami, i bas kemajuan zaman enda, bage. Jadi kita pe selaku Mamre, enda enggo berhikmat kita, erkite-kiteken enggo siangka bahwa adi nina tuhu-tuhu si adi dekam siksik lebe maka tindes nina. Jadi, i bas bimbingenta pe ndai nina, kita dua cuping sada babah nina. Ngatakenca bahwa lebih banyak ntah pe buen kita ninggal-ninggal daripada ngerana bage. Jadi, tema enda enggo seh man banta bahwa i bas tutunna pe ndai nina bahwa pentingna komunikasi antara bapa ras anak i bas keluarga bage. Jadi, enda me tema secara umum, ya. Jadi, memang, sada sisi, adi tema, subtemana enda metinggal la minter ngerana nina. Tapi, adi tema umum nina pentingna komunikasi antara bapa ras anak i bas keluarga. Jadi, ngatakenca bahwa i jenda kita dituntut berhikmat, kita selaku Mamre, ya. Jadi, ada saatnya kita megi-megi, tapi ninggal-ninggal, lit ka saatnya kita ngerana, bage, ya. Jadi, adi siperdiateken memang anggota dewanta, ya. Jadi, kadang kita memang merasa lucu, bage, ya. Jadi, sidah memang enggo punya titel tinggi kerina, tapi sempat ka nge siayak-ayaken i bas gedung Senayan, tapi gedung DPRA, bage. Jadi, ngatakenca bahwa enda ndai, tema enda la ipakeken, metinggal la minter ngeranai, bage. Jadi, ngatakenca bahwa kita, senina Mamre si kelengi Tuhan, i bas berngi enda ipersingeti ka mulihi bahwa kita buen ninggal-ninggal daripada ngerana, bage. Jadi, memang adi bas dahin-dahin memang idah kami pe kita memang Pulau Batam enda, ntah lit lako-lakon, kerja-kerja bage memang lit ngusur si khusus mungkin protokolna, anak beru si ngerana bage. Jadi beda nge, adi kuta dekam basing kari la pe suruh enggo ngeranai kerina bage. Jadi, tapi adi kita jadi idah kami, khususna Mamre Batu Aji memang enggo sikap, erkite-kiteken enggo siangka bahwa enggo kita pe menghargai senina-senina Mamrenta, ntah mungkin adi sidah ia punya talenta mungkin, ya, baik i bas sebagai anak beru atau sebagai protokol, ya, sebagai si runggu, enda pe idah kami memang, ya, memang enda sangat kita hargai bage. Jadi memang enda perlu erkite-kiteken enda pe sada hikmat, ya, sada perintah i bas Tuhan nari bahwa enda me lagu langkah kalak Kristen bage. Jadi, senina Mamre si kelengi Tuhan, tema enda enggo seh man banta, jadi, ya, tetaplah kita lebih berhikmat lagi bage. Bage pe, adi siperdiateken i bas kerna nats Alkitab, i bas Jakup 1 ayat 19 ras 20, enda lebih ngerana kerna penguasaan diri bage ia, ya. Jadi, ngatakenca bahwa, ya, la kita buen kita ninggal-ninggal daripada ngerana. Jadi ada penguasaan diri bage. Sebab enda lit hubungen ras penguasaan diri kerna ninggal-ninggal ras ngerana ndai bage. Jadi, adi ibacaken kami ayat 1 ndai i jenda nina, "O senina-seninangku, ingetlah, arus metinggel, tapi ola minter ngerana dingen ola sukah merawa." Bage pe ayat 20, "Rawa manusia labo ngasup erbahan si mehuli si ngena ate Dibata." Ya, jadi enda perlu sigarisbawahi, ya. Rawa manusia labo ngasup erbahan si mehuli si ngena ate Dibata, bage. Jadi, kalau kita mengambil keputusan, ya, dengan secara emosi, mungkin entah baik bas pendahin, mungkin bas keluarga, mungkin si la bagi ukurta, mungkin Mamre, kita emosi mengambil keputusan, biasana keputusan enda pe memang la mejile bage. Jadi bas Pustaka pe ikataken, i bas Jakup 1 ayat 20 nina ndai, "Rawa manusia labo ngasup erbahan si mehuli si ngena ate Dibata." Bage ya. Jadi, maka senina Mamre, kita suruh buen ninggal-ninggal, tapi megi-megi daripada ngerana, erkite-kiteken enggo teh Dibata kita bahwa adi emosi ntah pe merawa kita, enda la maba kiniulin nina, ya. Jadi rawa manusia labo ngasup erbahan si mehuli si ngena ate Dibata, ya. Jadi bage ka pe i bas ayat 21, e maka pedauhlah i bas kam nari kebiasaan-kebiasaan si melket ras lagu langkah si jahat, ya. Alokenlah alu meteruk ukur kata si isuanken Dibata i bas pusuhndu, sebab kata e ngasup nelamatken kam. Ya, jadi si telu ayat enda ndai, bage. Jadi, enda lagu langkah kalak Kristen, ya, si kataken surat Jakup enda ndai, bage. Si telu ayat enda ndai. Memang enda hanya telu ayat, tapi ayat 1 enda ngatakenca bahwa kita harus lit penguasaan diri, bage ya. Jadi la kita minter ngerana, la minter merawa, tapi ya istilahna si olah lebe lah, ada istilah si gundari olah lebe dalam artian ada i bas pendahin nina think before action nina. Maksudnya berpikir sebelum bertindak bage. Sebab mbue mungkin kade si planning lah ya, kita punya planning bage. Jadi berpikir dulu baru bertindak. Bage ka pe bas kita Mamre ya, i bas paksa enda ipersingeti. Sebab kerina ndai adi rawa manusia labo ngasup erbahan si mehuli si ngena atena. E maka pedauhlah i bas kam nari kebiasaan-kebiasaan si melket bage pe lagu langkah si jahat. Alokenlah alu meteruk ukur kata si isuanken Dibata i bas pusuhndu, ya. Jadi kata Dibata si enggo isuanken i bas pusuhta Mamre me bage, i bas kerina kegiatan gereja si enggo siikuti kita, bage pe dengan imanta masing-masing bahwa, ya, kata Dibata enggo isuanken, bage ya. Tapi nina harus dipergunakan dengan meteruk ukur, ya. Alokenlah alu meteruk ukur kata si isuanken Dibata, bage ya. I bas pusuhndu, sebab kata e ngasup nelamatken kam, ya. Jadi, adi sialoken kata Dibata alu meteruk ukur, janah enda banci ngasup nelamatken kita bage. Jadi kadang mungkin i bas sada-sada kita muat keputusan, baik mungkin tah adi bagi kami bas serayan mungkin sidang runggun atau runggu atau kai pe ia, mungkin i bas kedai kopi, memang nina jenda meteruk ukur enda ngasup nelamatken kita dalam artian, ya, kita si olah lebe permasalahan e bage. Jadi la kita mis ngerana, sebab adi mis kita kari mengambil sada keputusan, mungkin lit ka mungkin teman-temanta si enggo tersinggung, karena kata-kata enda pe memang lanai banci sitarik bage. Jadi enda adi enggo sibelasken, enda mungkin adi la sipikirken lebe, mungkin lit ka kari teman-temanta tersinggung bage. Jadi enda sangat merugikan diri sendiri bage. Tapi nina ndai jenda, kata e ngasup nelamatken kam, bage ya. Jadi kata enda, adi kita meteruk rukur, janah tetap sipakeken kata si enggo isuanken Dibata bas pusuhta, enda banci nelamatken kita, bage ya. Bage pe selanjutna, enda si peduaken, bage, waktu si, tujuan si peduaken nina ngasup ngelitken waktu erkomunikasi guna mendidik anak gelah terarah i bas kemajuan informasi teknologi, ya. Jadi, mau tidak mau, teknologi informasi enda pe memang enggo diperhadapkan man kita, mau ke. Jadi, di rumah memang, bagi kami pe, termasuk gaptek nge bage, kami tamat STM ngenca, janah la ka nggit erlajar pe, maka bas paksa enda pe labo kami kal teknologi enda, maka Samuel nge suruh netelsa bage ia. Jadi selama enda memang kami pakai HP, enda enggo ka ia pakai laptop, di laptop na je enggo beluh ia erbanca. Jadi ngatakenca bahwa ia memang tahun enda kena masuk SMP bage. Jadi ngatakenca memang jauh kal memang enggo teknologi enda bage. Teknologi informasi enda memang, ya mau tidak mau kita harus belajar bage ya. Adi la kita belajar, kita akan digilas oleh zaman bage ya. Jadi memang kami pe memang terasa kal enda, sebab kami selaku angkatan 90 ya, 90-an ya, tamatan 90. Jadi memang adi je nai ya enggo sieteh me bage. Jadi lenga bo bage kal teknologi enda nai nina lenga bo tamat zaman canggih nina denga nai me bage lah. Jadi adi gundari enggo ka super canggih bage. Jadi ngatakenca bahwa memang kita harus tetap update ya. Jadi e maka nina jenda ngasup ngelitken waktu erkomunikasi guna mendidik anak gelah terarah i bas kemajuan informasi teknologi, ya, teknologi informasi bage. Jadi, senina Mamre si kelengi Tuhan, ning kami enda mau tidak mau memang enda enggo diperhadapkan man kita. Terlebih-lebih pe bas masa pandemi enda me bage. Jadi, bas masa pandemi enda mau tidak mau kita enggo harus memang pakai teknologi informasi, ya, baik live streaming, ya, Zoom meeting, ras si debanna, bage ya. Jadi, e maka, ya, kita pe memang harus erlajar, sebab adi la kari si pelajari enda, kita pe banci kita dengan informasi, bage. Jadi, e maka anak-anakta pe tetap memang harus siarahken, ya. Memang kadang enggo beluhen anakta asa kita, tapi ya ertotolah bage. Jadi kami pe memang tengah berngi mungkin usur kang tumpang tangan man anak e tengah jabu, erkite-kiteken mungkin masa depanna, ras debanna, ras iman kinitekenna, me bage. Karena memang labo ngasup kal kita kerina memberikenca bage. Tapi kita ia beri rezekina, ya. Tuhan pe memberiken dalan man bana bage. Jadi, sebab labo terarahken kal bage, labo terkontrol kita kal situhuna anak-anak enda 24 jam sada wari bage. Tapi akap kami pe, ya, adi sibahanlah ia erkemalangen man Tuhan bage. Jadi, ya, i bas sabancina, ya, ikut ia KKR mungkin, tah kegiatan gereja lah di Sipermata, Sipermata, bage ya. Ntah PJJ ras si debanna bage. Jadi enda memang pe perlu kang tumpang tangan kita man anakta sitotoken bage. Sebab labo ning kami ndai labo terjaga kita kal 24 jam dalam sada wari. Tapi teklah kita bahwa toto-totota enda pe, ya, pasti Tuhan berikan yang terbaik, oke. Menjawab indah pada waktunya, janah membukaken dalan bage. Sebab kita orang tua enda rekam, khususna Mamre imam, ya. Wakil Dibata i bas doni enda bage. Jadi man anak-anakta, uga ka kita mberenda man orang tuata rekam, ya, adi kita mehamat man orang tua, ya, kita pe, ya, mejuah-juah, me bage. Sehat-sehat, bage ya. Jadi, enda me ia, senina Mamre si kelengi Tuhan, ngasup kita ngelitken waktu erkomunikasi guna mendidik anak, gelah terarah i bas kemajuan informasi teknologi. Bage ya. Jadi, ya, tetaplah siajari anak-anakta enda me bage. Ya, khususna pe kita i Pulau Batam enda memang gundari, apalagi bagenda pandemi, me bage. Jadi, adi siidah memang situasi, baik i bas dunia maya, bage pe i bas berita-berita i bas TV mungkin, memang enda pe kita memang harus tetap berhikmat lah, megegeh ertoto bage. Sebab kadang labo sieteh apai kisah nyata, apai ka enda berita hoak bage. Jadi enggo mbue kal si informasi-informasi si simpang siur, si memang, ya, lit saja memang, ya, si tena memang nggemburi bage ya. Jadi, tapi, ya, MK tetap kita selaku Mamre pe tetap, ya, rapatkan barisan me bage. Jadi, ya, Harus dengar-dengaran antara Mamre ras Mamre, bage pe kita ras Dibata lah erkite-kiteken. Mbue memang informasi si menyesatkan bage, apalagi kandu anak-anakta mungkin, ya, mbue la siidah mungkin i bas HP ras i bas teknologi informasi enda bage, ya, la sieteh kai si bukana bage ka pe kadang mungkin i bas postingan pe mungkin adi siidah memang lanai ka bo berhikmat i je bage. Memang enda labo kita Mamre Batu Aji enda bage. Enda biasana si i kuta lah bage. Jadi ngatakenca bahwa kadang memang i bas kita pe membaca medsos ntah pe media sosial, ya. I bas berita-berita e pe kurang berhikmat siidah bage. Jadi maka kita pe selaku Mamre, ya, harus jadi teladan enda. Ya, si bergunalah si posting kita, si menguatkan iman teman-temanta, bage pe mungkin informasi, ya. Bage, ya, jadi informasi terbaru tentang pandemi ras kai mungkin kerina dengan situasi si genduari, enda pe memang perlu, ya, perlulah. Bage, ya, jadi memang tahun 2020 memang kita tahun gerejata emkap tahun teknologi informasi, ya, IT, bage, ya. Jadi enggo silewati setahun. Jadi reh nina Bapa Michel pe man kami, uga pertua nina, enggo tahun 2020, enggo silewati aturen nina, sebab tahun 2020 nge kita tahun IT, teknologi informasi, bukan tahun 2021 bage. Jadi tetap enda kita erlajar, ya. Ningetken kita bahwa, ya, harus kita berhikmat i bas ngajari keluarga bage pe anak-anakta bage, ya. Sebab kita selaku imam, ya, selaku imam i bas keluarga, enda harus kita tetap nuduhken dalan, ya. Jadilah kita Mamre, ya, Mamre si erdiate, Mamre si erpemere, Mamre si erprestasi bage. Jadi berhikmatlah kita, buetlah kita ninggel-ninggel daripada ngerana. Bage pe i bas kerina mungkin ntah lit ka ke depan enda, ntah dahin-dahin mungkin ntah kerja kai, bage ya. Jadi enda pe memang perlu ka ita je berlomba-lomba menjadi erlajar uga ka kin kita adatta selaku kita kalak Karo bage ya. Jadi sebab memang adi idah kami memang pakar adat i bas Pulau Batam enda, khususnya i bas Batu Aji enda, memang kurang bage. Di kuta enda kam enggo hampir rata-rata memang enggo ngangka bage. Jadi umpamana lit kari umpamana 10 keluarga, lima keluarga enda enggo banci jadi protokol, ntah pe si runggu bage. Tapi di kita Pulau Batam enda mungkin adi ntah berhalangen, contohna lah sentabi almarhum pertuata Bapa Wenli bage. Jadi ia enda kam sebagai tokoh i bas gereja, tokoh ka i bas adat bage. Jadi kami secara pribadi bage pe kita sangat merasa kehilangan, mo bage. Erkite-kiteken memang beliau, ntah pe pertuata enda memang ia menjadi tokoh, ya, menjadi i bas kerina peradatenta bage. Jadi usur nge katakenna, "Oh, Bapak Samuel, pelajarilah kerna peradaten enda," nina usur bage. Apalagi kami enda kam sendalanen, mo bage. Radu-radu bebere meliala kami bage. Jadi katakenna usur bage, ya. Jadi bage em man banta pe si Mamre, ya. Ya, tetaplah kita meregenerasi lah, khususna pe i bas kita i Pulau Batam enda, khususna i Batu Aji enda bage. Jadi regenerasi mungkin selaku si runggu lah, runggu mungkin ntah protokol kai bage. Jadi erteremna pe kita enda reh jilena iakap kami, sebab ke depan enda pe kam anak-anakta enggo mbelin, ya, enggo galang, mo bage. Jadi berlomba-lombalah kita guna ngangkatken peradatenta, mo bage. Jadi adi la kita, ise nari bage. Jadi enda mungkin enggo agak melebar pe kami ngerana, tapi ate kami ngatakenca bahwa, ya, kita tetap berhikmat. Si kerna tema si seh man banta bas berngi enda bage, ya. Jadi ngadi jenda si terbagiken kami man banta, ya, Tuhanlah si masu-masu katana, janah si tole nari pangkakenca man banta kerina. Bujur senjojah man banta, ras kita ertoto. Tetap kami ngataken bujur ku adep-adepenndu Bapa, i ja i bas berngi enda pe enggo ka banci kami ngerana kerna katandu i bas berngi enda Bapa. Mbue kekurangen i bas serayandu, i bas kemahendu, i bas paksa enda guna nuriken kerna katandu. Bapa, Kam kap Bapa kami si bayak, si penuh dengan hikmat, Bapa. Ajarindu kami kerina, Mamre-mamrendu, gelah banci iangka kami, Bapa, gelah banci jelas iangka kami, kerna katandu i bas berngi enda, em kap uga kami arus buen ninggel-ninggel daripada ngerana, sebab enda me lagu langkah kalak Kristen. Usur ning kami, Bapa, pasu-pasundu kerina kami Mamre-mamrendu. Gelah Bapa tambah-tambah pe pengangkan kami kerna Kam, lebih berhikmat kami, janah banci pe kami babai keluarga kami guna tetap erkemalangen man bandu. Bage pe banci jadi berkat, banci kami jadi pasu-pasu man jelma si nterem. Bapa, enda me toto pengarapen kami, sebab reh kami AnakNdu Yesus Tuhan kami, si tetap ipuji ras isembah kami. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Ya. Bujur ninta man serayanta, si enggo nuriken kerna Kata Dibata man banta i bas berngi enda. Dibatalah si masu-masu kam, tetap gelar Tuhan termulia i bas kegeluhenta. Jadi, genduari seh paksana kita mereken persembahenta man Tuhan, sipuji Tuhan. Ada satu saudaraku yang tua, Mari. Satu sobatku yang setia. Oh, iya. Ya, genduari seh kita tahi dengan kita si SMS-ken. Oh, mati. Oh, mati. Ya. Adi la si enggo ikirim kari si totoken i bas berngi enda. Jadi, puji Tuhan, kesempatan. Nomor 100. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini hanya hanya sementara. Siulihi sekali nari, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini Jangan sia-siakan aku. Oh Tuhan, pakailah hidupku. Oh Tuhan, pakailah hidupku. Selagi aku masih kuat. Selagi aku masih kuat. Nanti. Bila saatnya nanti. Ku tak berdaya lagi. Tak berdaya lagi. Sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti, tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Musik memuji Tuhan. Senina Mamre si kelengi Tuhan, mari siarahken hati ras pikirenta man Tuhan, ras kita ertoto. Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, tetap kami reh ngataken bujur man bandu, Tuhan. Ipintaken kami tuhu-tuhu keleng ras lias atendu, tetap nemani ras ngarak-ngarak kami ras keluarga kami lit i bas mejuah-juah. Bapa, bage pe man bandu kami lalap erpengendes ras erpengarapen. Kamlah tetap si masu-masu kami pribadi lepas pribadi. Kam si masu-masu kami, meria kami, anak-anak kami, la sehat-sehat ras mejuah-juah kami kerina i bas keleng ras lias atendu. Bage pe Tuhan, totoken kami man bandu, pertua kami Bapa Samuel sada keluarga. Mari Tuhan Yesus kuasandu si memimpin, si memberkati ia. Sehat-sehat ras mejuah-juah ia banci ia tetap jadi saksindu si nggeluh. Tuhan Yesus, bage pe toto kami man bandu nandangi usaha kami, dahin kami, Tuhan. Kamlah terus si mereken gegeh ras pemeteh man kami, guna banci ndahikenca bagi si ngena atendu, jadi saluren berkat ku tengah-tengah kegeluhen kami ras keluarga kami. Teman-teman kami pe si ia tetap dalam dahin, mindo kami, Tuhan, gelah Kam si ndudurken tanNdu si melias, bukaken man bana usaha atau pe pendahin, Tuhan, gelah tuhu-tuhu ia pe tetap ermalem ate man bandu. Totoken kami man bandu kerina kekelengen kami si lit bas penakiten. Mari Tuhan Yesus, kuasandu si menjamah ia, janah Tuhan alu kuasandu malem ia i bas penakitna nari, sehat-sehat ras mejuah-juah ia, Tuhan. Tuhan Yesus, bage pe toto kami man bandu, nandangi orang tua kami, Tuhan, kerina orang tua kami, i ja pe kerina ringan, Tuhan. Mindo kal kami gelah kuasandu si ngarak-ngarak ia, si masu-masu ia, Tuhan. Gelah sehat-sehat ia kerina, mejuah-juah ia kerina, malem atena, meriah ukurna, Tuhan. Kerina keluarga besar kami pe, Tuhan, amin i ja pe kerina ringan. Tuhan Yesus, kegeluhenna pe endesken kami man bandu, Kam tetap si nemani ras si ngarak-ngarak ia, Tuhan. Bage pe, Tuhan, toto kami man bandu, kerna rencana mupel Mamre Pusat si lakoken i bas bulan 8 si reh enda, Tuhan Yesus, Kam si mengambil alih ras si ngaturkenca kerina, gelah banci erdalan alu mehuli, terpuji ras termulia Kam. Janah bage pe, toto kami man bandu nandangi teman-teman kami si jadi tuan rumah Mamre si reh, e me sektor Nasaret. Mari Tuhan gelah Mamre kami enda pe kerina tetap ikelengi ras pasu-pasu Kam, janah terpuji termulia Kam banci pe kami ras i bas Mamre wari Selasa si reh. Tuhan, bage pe bangsa ras negara kami enda, endesken kami ku bas tan ras kuasaNdu. Kami percaya maka Tuhan sedang melawat terus bangsa kami. Janah suatu saat kari Tuhan kami percaya bahwa bangsa enda jadi bangsa si ersembah man Tuhan saja. Tuhan, alemi kami bas salah ras lepak kami nari, Tuhan, mekuah ateNdu. Persembahan kami pe enggo pulung kami, Tuhan, pasu-pasu, gelah terpuji termulia Kam. Berkat-berkatNdu pe si perdenga tading i bas kami, pasu-pasu Tuhan, gelah nambahi sukacita man kami. Bujur Bapa, sempurnaken pertoton kami enda, gelah kami ertoto erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami, si enggo ngajari kita i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kami. Ola ngalemi kami. Kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si regana. Amin. Pasu-pasu min tendingku, o Tuhan. Apa punya? Pasu-pasu tendingku, ya Tuhan, pasu-pasu. Pasu-pasu. Pasu-pasu min, pasu-pasu keluargaku, o Tuhan. Keluargaku, Tuhan, pasu-pasu, pasu-pasu. Amin. Salam sehat ras salam mejuah-juah man banta kerina. Ya, genduari ibereken kami man Mamre Runggun, ermomo kam tali si man momonken. Ya, man bandu Mamre Runggun, persilaken kami. Ya, jadi jam deh ketua. Lanjut saja, lanjut, lanjut. Ah? Lanjut saja, kaki si man momonken, kam saja ngomong, la salah. Iya. Salo man banta kerina. Ya, momo i bas kami Mamre Runggun nari, kerna PA Mamreta minggu si reh, engkap si jadi tuan rumah, kekelengenta sektor arah Nasaret nari ersikap kam. Janah mari tetap si ngiah-ngiahken temanta guna ngikuti PA Mamreta bagi semalna wari Selasa. Adi idah kami bas berngi sendah, lit peningkaten kehadiran ndai seh ndai 56 kalak. E maka tetap ka si ngiah-ngiahen kita, janah bagi si totoken ndai mupelta bulan 8, e pe tetap kari si dukung dalam doa bagi si ndai, lahna erdalan alu mehuli. Lit denga tambahen arah kam, ketua ras pembina, iendesken kami man bandu. Arah aku lanai lit, enggo pas enda kerina, bas dewan ka, adi lit denga. Enggo, bas aku pe labo lit. Oke, adi lanai lit, enggo banci kita sirang i bas live Zoom tena nari, enggo banci kita live. Bujur ras mejuah-juah, salam sehat. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Wah. Tuhan memberkati. Tuhan memberkati. Shalom. Shalom. Banci gulung ama. Banci gulung ama. Kai ke nindu ndai, Naras? Banci tuduhken, Bang. Kap, aku ini terus. Banci tutup kede, tutup kede. Si ulang tahun tadi, ulang tahun gua gini, lagi lit undangan. Isi ulang tahun.